La non klembomlo yo dei, la ok fry, salad aselam, an ketun, ok kekrong, anke ok kangthan, pare kesangdun. Ketangtang lo. Ketangtang lo. Lapu-an kam khali lo yo. Kam keklemtang saidelo latum ta. Anpar ke labang es non selet le chit arta abang lo yo. Singer, Riso Nimso along pen asek arjumen nei. Abang non, oh, non het jong alangliphan abang ke lamthe arjupon pelang. Non lake new vice president lo. Oh, kedamtang ne klembom arpu nang, kosonlo nangkedengdun abang lo, lasi alang selet le-o, arpu longloklo pusitame, ok kephidun chepaselet le-o, lasi nangli pen kopilo pupo vice president, akehai. Labangso pini kevang aphuthak ko-an ning arong do lapen kevangjilang aphan kopilo nangli kaningjepo? Rongjilang ta ilitum lason chingrum thek pen lapen ining cherot krut pen ili klem ponbom, antosi chepatin ponbom pulote pini ason anchot ke lo. Kaita ilitum ining arong lo ko lapen antosi chingrum ta chingrum ponbom ko. Lapen la ko-an ma ining isi. Ko-an ma ining isi pulote lapu chingrum un ko mat di. To, to. Anchot lo. Oh, choro lo dei ho. Anke non abang ke konatsi kevang ma. Labang mo pen ta paklang kelang ma dinner alongsun along. Konatsi kevang ma. Netum non aber si do. Aber si do anpar ke non ke hatha. Hala alongsun abang seng paklangpo, arni abang sopik ma di. Koson lo chichar cherem ta thek seta adung anang padam paklang amdetpo. Nesi chichar chechot ta thek. Oh, laso alongsun ajoine si vanglo. Dak laso alongsun arum along le ning cheparong dam nangpo la. Lalo yo. Adim ke lalo hatha kedo la. Anpar ke lapu ke bang peri chete lo. Anpar hapu athak kedo yo. Oh, nangpaklangpo. Hai atum abang pu ka-enjoy nanglangdun atum abang. Enjoy lo ladak lo. Anpar, oh, pu abang han an chotun atum lo yo. Ma. Oh, kejut si lo. Oh, ladak longsun along pensi nangpajutpo yo. Dak lo. Dei ho.